Salvete omnes, salvete, ut salvi citis, salvae citis. Id est, spero fore ut vos omnes salvi, salvae citis, hodie et in futuro. Bene, sed, hodie in Virginia habeo, ut mos est mihi fabulam brevem, ergo quid meo in libello est. Sunt multae fabulae, sed hodie volo vobis legere fabulam de temporibus mythologicis, de temporibus antiquissimis. Id est post Tarquinius Superbus, e Roma expulsus est. Jam est rixa, jam est proelium bellum inter homines, inter Romanos. Bene, ergo. Tarquinio Superbo expulso. Id est post Tarquinius expulsus est. Ergo, Tarquinio Superbo expulso. Ubi hostes in agrum Romanum perveniunt, consules exercitum ad pugnam parant. Valerius petites ducit, Brutus cum equitibus antecedit. Hostium equitibus prae est aruns Tarquinius, filius regis, filius Tarquinii superbi. Rex ipsa Tarquinius, rex ipsa cum legionibus sequitur. Tum, acie ad proelium non dum instructa, a propinquavit arunt ad agmen Romanorum. Inter quos ubi brutum facie cognoverat, ille est vir inquit, qui nos expulit patria, et concitatio calcaribus equo in consulem ruit, nec Brutus impetum immotus expectat. Summa ferocitate ambo concurrunt, et uterque alteries hasta transfixus, moriens ex equo lapsus est. Est fabula brevis, sed fabula ferocior quam mos est mihi. Ergo, sed, nunc est tempus valedicendi, ergo, valete omnes.